Uganda dirube Uganda nyagitari ndaso medical naende na jitenga nyore ya mbere tenkong omubungo ito na age turugoronsa twakontu wada matanga nkirete botuko nganyarango turunga ninje na arwani mubunga tukabwato tukaibwa seri Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichiri chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wanshumuligero bono yaragirense yamo yabono morogobo chenga kene ko kwaligania SMS ya mangana majia nyaro kumanyikati yari twabereto ko kwaligania ko rosemambia yarenge ntambe weka chinse chigabono chiabono morogobo ali tukeligabono nelia Jumaine stariki 14 mu mutinyo gatano limo umwaka bwekiri bubere na meronge bere ne na mange habereka okolekana ayubana seri bango chiko kumanyia ase morogobo yabona ne mono munabali kibaito babere bakuyasangira ko ruchingongo chonsi ime ne isiko yorogongurwa gusi elibono nyaro kumanyia buna agendete gwataka nabago buna togendete kuyanyora ngase emaragobe yega ajabona nyirabono litokubwatira nere agwetira somo na bwemanyiriyo igakoro kwa Lydia Mosekero kero Petrone Mokera akone kichibi chamu ngicha wekere asenchira ebwenrete kandra ko tubwate gwetira nsembeli mtandao nsembeli ya Facebook na boko chana buna Ndizi TV News digital bwa nsembeli ya YouTube na boko chana buna Ndizi TV News nyara kumanya alia agendrete kana tobasukweba gotobwatia gwetira se website yetu na botambe www.ndizitv.net onyale konyora yuamo na yanda mange asenchira yo emilitangana kima tonyora mangana yo asenchira yoko yachuta timanyi ndinga Kenya bawo bade tumali akimanyuja kokoligazi abantu kutia makuri chinsemo chenya ora Kisii Central County ya Kisii mega yo mutu West makuwera enyomba yabo achande kire sama tuka matambe igonkwa guranse ande tikabagandira gokonya abande abantu bale no bale machimisana sense ya Kenya gochikokonya gokorwa sekiombeke mukuru wa America ikibono gya konyira abantu chinsemo chenya nchwa agokire sana because IBC yankilire Ocha kurwande keroge kibo director obochori wa director gochikokorekana stariki ya meronge bene sana isata somo tienyo ya IBC niko yabancheire abarwandiri yabo Saya monenda mange sana nsike bono twemanya senchira yobo kirano litere na nchenkoro kwa Vincent
Onyancha. Emesema ngana mayeto gochaga kubatakana robot rengete anemono okuru kwendagara gochia skuru gose school feeding program kolenga no women rep county ya Kisii donya totoko kwana ase bunge litokoli yale isiko ya magache bunge liganya rekoboli anemono aba bunge na boigobono nensema ya serikali kone kibuna abana bakenko yobale ndagara skuru asomo libero munyakante na school feeding program kolenga donya toto buri ni gate beruna okoyo kwendagara gochia sabana sensema skuru nchire ya moyo kunyara kongo ya anemkonya goikirania birengo by'isemi na konyara gokine birengo isemi achi count liganya rekubolinga ne yukura serikali gendere gosiru kende gikomi eri abana banyore ndagira ase chiskuru omanyete ebintu mbire basic aro mwana inchata bwenereti kuborwa ebintu mbire basic otango bana mbali kubogoli metungi bakwira amachi esukuru otango ndagira teri kubora bakenya ekiagera chinsemo chiri mbule gotubuya buna gusi buna Kitale buna Western otange serikali ya university tiororo ebegete amache akumule ruchindagerechi endagereta bwenere tukobora chipara otango chipare echire nywe omonto chagete formula okorosi echiro etabwati estima echiro etabwati enyomba bakogenda yakibara ebinte bibire basic bono omonto yogocha ne idea nga chibese chiendagera chi abana chiri bakoliere sukuru chirusigu ndindi nyoro iga nachete program yayo umaito ndindi nyoro chipali chiro siri chionsi chiweteka abantu bagoswenena ndindi nyoro iga chagete program nga kira Friday abana bali chabati immo manyete nga Kiaru constituency okonyoro omongina bate miaka 30 no mugaka bate miaka 40 bakweni roll kogende sukuru okobe chabati banyore Friday ekerenda gerero abante bakweni roll abane bagosoa egere ba concentrate basoma bono nebo mugako yoro cho bate miaka 40 ochiregera nyore chabati andindi nyoro tokonyoro so migukoli kerieta nonyena abane batagete banyoro mwibuli omanyite kolika illiteracy ruororo bono intulika toko encourage abana baito baso school igotoko ba discourage ngobate marusiri oyoche tene idea yo korusi chibesa sabana bakuragere school no nyinche donye tikonyora tinda feel program ye mono ikiagera nkororande nchara nechire okero konyora chingende chiwo cha serikali no mochera abantu bakuminyoka eye koro kenchara nero so tiga abantu understand ibintu bire basic ebintu biri omonta bwenere tokutwara into atema kora babolire ebintu ebikagusi tokateba chichire chisalegete chipara abantu bakakwana okoro tigata tokateba lende tigatokire tororo gosi chipare chinchinche ngolengi amaraika achire mwachengire so for now school feeding program eketali discussion y'abantu babwenere tokukwana ekinege ndokibwenere tokobororo express talibone gatoko chako chinse chinde chibwenere tokukwana buna bakoros chindege chestima chitreni chestima intubone tokukwana ebintu biri analog ebintu biri byakale bimyaka emye mo yetire moyiga akaire kere sukuru amabere my friend boniga ndagera gakitigera ne ase chisukuru buna yaringe abana baragere ba concentrate basome buna into abangina twakura parliament tokateba abana baegu chisanitary towel every primary school na abana ba JSS mbanyolete bone segiyende tokobeka na abana be secondary na barabu banyore igoto nyara ko indorori abana bangasi chisukuru abana basome akito chake kukwana chindagera boniga igantu ikesabali seto bangete gochi ngajenda yetu nendagera tokukwanire ganto keroche boli igatwakwanire goro yabanyagitari aba yabakokonya abantu chinyagitari twakwanire goro yechinchera chiekerero chogosimeka chindagera chikwama bwange nchareru Kenya bono nechindagera tokocha kokwanira chisukuru chi abana na gotikana yoro mwancho muligereria oyo kaweruma msebo godi ya kigoro samalia poko ni gobane sogro konyara gukwana igoro yamangana lengete finance bill yibone racho wakure chikura litukulira misia seikeye ayibone lengete go chikomentwa kwebango ase bintu kolengana na samalia poko ni gabereka kobolia ababunge kurasara ngoroguse kone kibunango tugutera balesike finance bill na kote yabuna ni gera chikomentro muzigo mulito omo Kenya libo konyara bwanza na boy gamangana lengete bottom up economic approach na batachikirani wa serikali ya Kenya kwanza apoko ni gante beruna serikali ya Kenya neligete itingani ya sokona nyare kobolia babunge kana kubwatera na sobo ime elibane kona nkoye libale finance bill mwaka bwo 2020 ku mwaka bwo 2025 2024-2025 finance bill ekerengero like finance bill number 1 ni ginta yego tabihantu baminda baguzi mumanyega twanje ese kerete finance bill kenenge turate ni nabegweta
but inche nabo kuna manda ndo tanga bintu binde ne bimbiro birebire ntoko tanga finance bill ngari erete or something bintu binde mbiro bibi lakini biribire bibe biko kuna common ma 90 years ari ubo mabwaba abatwalo sabanga bachumba bai nyasaba kune moka mtu jwa senses mo chikorere amendment na bono my brothers mami to moko ngwachira ngakyo comment umuga ikusigine kyo ka bantu bagwike ngakyo comment bintu erori nanje nimbadero erori nanye gorete nkanaje tax nkona cyane insurance and again ngakyo ko yakane bisi okono goita uchumi completely utari kokonya bananchi nebintu bibike ngakyo ko tax ngakyo ratwara after cha ogwa turiko mono ngana ndo tax okurwe bango nabone county kurusire ba ndo tax ne national. What is that? Gonna wanna the only finance bill as things stands. If there is no amendment, the thing going to lakini if the amendments are going to be done, I don't know what to go lakini ndaba chumbe na utwara go sabanga nyasaba kune bali gere na barabu amendment chiko lakini nya amendment chiko ko na barabu tikabate nena banai. You know, previously we have been saying this na wana nje kana renge umuchumbe ga for the last 2 terms there was money circulation ga abantu bandi bakaronga to blame mugabana ule nonye niga onye depending bills ya kaniro nonye njiri chenwin tanga money circulation inchira tanga byasara bills lakini wana kwanya ro muntu gasabete roni akabete byasara akasabe roni akakorere gasi injanya kwakanu for the last 2 years. What do you expect? The circulation down of that business gotoro sabanga ki nonye pending bills chire counties chaka nonye national government chaka. Number 2 tiga umheshimiwa business the president make sure again that yete chire saba Kenya ngakoira ni the cost of living yaba Kenya chense anyiranise tari yokomenda kuchiko numusani one lakini ikikero kineke betika na gotigana yoro moncho muligereria bosi wabo choli bwa director becha ni gobona serito kolere kombekere KBC ekiwe chikoligereria bwake bechi kuroko kyabage kubwatoka bene marieta ya bali baguchwekerania ane mona sokoligia ekiroge kyo director chinsem kolengana bali bamereta matekerege KSC zone aho gati abo West Mugrango Nyansiongo amune chinsem chinde ni kulitukolere banyara gwancheru bena gochaka chikambeni cyabo bosi wabo choli bwo nene buracho kana starike 23 mutinyo gatano limo omwaka yega irikanyara gochara director achizoni au na tokumanyigwa no muri kito kurase county Nyamira Paul Kapa Okara bago kwana mega yokoegwa wanjuro go kinyara kaba bago chaka chi campaign rimolyoka nigo abaraya baiga bagendere ko bahaba kugokera egetambukire kiga na kugikirya chi propaganda chagendere ko bachigo sara ngati bayo asetebe na gokire sana because IBC yanklire wocha kurwande keroge kyobo director koru West Mugirango abale mibane bune mubaroche gaiga bachiro so bonge elinde ko shudia certificate yane nere yumonyeroche abange batebire timbwa certificate lakini ne korokia na irwe certificate rero elinde nchikoanie kerogeke tariki 28 Asamarieta Nelson Onduko omo director Kebirigo na very cleared certificate nereye tuairwona iga tuigoreirwe kulingana na Daniel Otutu kurwase factory ya Nyansiongo nigo alireiranga aiseko chorwa nigara ene kibune kimeleki yagie chaimba kunyara kwa bago kinya engere y'umuremi elio wekonya inchesa bali mibane naliko basaba moroche gas na bere kingo bakorere ngakie ntete moment etamuyo eyemo na ende yo mwelio ebisikina igoire kire kona abali bane bagokire sana na ende tamu ya kabere bunango chikosoa chi reforms ningendra nimbangendra ko bakorere gas kelinta akorete nkegoge kora kingo chikokore tamu ya neyo mwelio ningana abo igo Nelson Onduso oyoro munyakiri gukurwase ekigwandekeria Kibirigo agendere ko bagahaga gusingereranga natwe kunyara ko bagakobeko mu kyase kigwandekega kunenchire yemo yo gusireka merigie chai kurwase orogongoro rwagusi obosombi bwe chai twa improve maradufu chai yakararire tundubali none ma tukabire pakatatu dere chai trikorara tundubali na ende karengo torengera tikogenda kuchimutwe tutagete chai baza 12 yaarire kurwe tundubali factory yaito mwese ko yerigereria ase yarenge na mabati yari condemned yakuru kwa asbestos igarengo engakie yura kini bono twa yarusiri ngochiko yakora tole twa improve ri shed twa improve machinery twa improve kerense mayo bayaribwe factory yaito igo egepindi yake yakabere na botora baise kusukabuya
omuremi agokie ebesa yaye ase omobuko na sinsemo yechi campaign nigo babasemerie baria baguchinyora ko babakurwanira ekero gekiga kwene kibinango kora bare chi campaign chomolembe obisha rero bono ige campaign yaanzire chikora chigwa kutara 28 mutinyo yosta na inde kobwa mono esoni ye korukonya matuta masaba asengori chikora korwa igebwate bituo bitaro na bibere na inde byonsi na chikora chigwa kwororo igongo tara tore bituo byonsi tosaba bale michikora egento nare gosebia aba competitors bane una tokwenda chi campaign echi tigatokore chi campaign osobotoereru osobwasioku na inde sekene Kenya sae e campaign buna bato ire chinguru tochage campaign yaito tare situndubali erinde abalimi bamanye kigwakorete gasi mbakorengereri egasi yao nere gukoni igati y'abalimi abo bayikira nasaye igachinga kibacha kabene chi campaign chabo nigo baorikiro kogokiwa kwabo abayiga konyora ogwancherwa egento korenga namwe na barabo batogire na goteba goika abayiga bachikonyara kaba bakureni gwase chabisi eri kogendera gokinya ekemelie kigagie chae asebaerere obwaita banyorire insire boteneri bwabo togotige mesari ibere imetwamanya koria rero ngo torecha ikigima namanya koena naye guchibesa wetere bitwaro rirakorire se factory ya Kibirigo tomo support airane round ye erinda chigotabo-kibiri bitigarite inche na gesegese na kabeto muremie myaka 30 na kogoranga ya chae eribono igana dio muno umunyakero goito onyansiongo tea factory achie tororo na dinagurete yanga tare 28 abarimi bache bakire Daniel Otuto Chikura airane Nyansiongo na anda chikotomende tongoro toirera abana esukuru omuremi obwate namba na inde obwate slip nekebande nero wake kura na inde nabali bande barake through proxy bancherwe ekara baralikerwa marube akoroku atoni power of atoni a week before elections baleta maruba yu na abe kwase elist ya register iginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugega se county ga Nyamira inchigo nguruko Polycarp okara Biamono mulikito Polycarp okara sorobochirwa sencheri jo wekirano gotikara boigasa mangana lenge tobo choli bweche umoncho muligiria wekensemeria baschacho ni gobono abali mikurensemene baigo wali mereta matekero kyobo director barobagendre tokwane ngane jina gote abuna mberu etebo ikirana socho kurwa bokoribu abo asenchera jabene inse factory ya itumbe nsemeria ya nyamache ni gobono gati ya bali baligeti kerogekyo bakwane ngane na baigo na bati ya bali mikurensemene gobate buna bagendre kubwatira naso mubuno tokumanyigwa na juri kerubo Ekerobo chori bwa director bwa baremi becha bwa bereirange nigo bari bakurigiye birogo AAS factory cya Nyamache na Itumbe babeka masakara sekyombe kyobo chori ne chimbebe kya IBC ewiki yaita nabono yo mubwa barwanireri bekeroge kyo Dr. Abel Kenyoru nigo umerana nensemo ya baremi asibakwane rigoro yobo chori obubura chikoba chitarike 2023 umutinyo uyu tuwache tukabeka masakara itoime itukoria ichuma na etiwa wana engineer candidate ya veire even authority yokobori chikura chobo director asinyamache Itumbe factories tuwarenge nabalimi baita bakite ko ngama baita na ko bambe ebintu bya neme na barabwe mbabwate amaoni yabo na akorire gasi emyaka 3 ande mbarauboka bakoma bagokora evaluation mbarabaranga maxi bamanye ingo bako achikura ndubwate chikandidate 3 inche noyo minto mbaro babiri igo otura abantu batatu nonya nabonigo abaremi abo bamwakira Dr. Abel Kenyoru koko na gusaba abaremi bandi kumwakire kura boigo nigo bamukwanira amaya abeteka gukora chinga kichubura ibwaye bwa magigasi chi factory echu nare goteba muna ba minto batebire omotere gitito okorire gasi ngiya Dr. Abel Kenyoru kurwa choretu chanja na kurara obosombi oborobuya na ande amapato yejibese kurusi basorete batigere guchigoro egekogera kicho mutienyi chegere 24 ku 17 egetoto korera maya tomente jibesa kora tomente na makora ona arara gendere go ko ekerogo tari intu abaremi
ntoro chibo bebuaya na ande gotomo begetegeti ntutagete na ndagenderere yona abako murwani muraira ngora ase ngencho mugako yokorire gasi engiya setore igona ande tora musikie kepindi kende momanya gocha korumagega ekiagera konya tuchande gete echa konya tuchandire konya tuabeira ngego gotogora lakini omotare kitoyo tobekire chinguru konya gotugare koriera isingi sana ibe lakini gatoikia siringi oshina ine. Abaremi abo barawa muna Kinyoru nigo basaba umurembe kwene kigwa chinga kichobo chori nabo igo gusaba abantu mbaramana gusekurwana nabakore siasa cy'umurembe tutokore kikura somurembe tutari kuramana tutari gusarie rieta tugokwana buya tugokwana ni buya kikura tari ubobisa kikura no koboria egasi tokorera abaremi egasi twari gusaba abari babinto baye gukinga kingira tarwa cyakora bochori umuntu no mogotu mugako mogotu bakijikore cyamo no morembe buya utabwati magana ndiyo kunereria na andi to ndara munde kikura cyo morembe egere mugako yagende atabukige pindi kiyaye kikura kibe cyo morembe ntumana kero monto orio roche kero kireke makero kikura tiga kibe cyo morembe na ukuma na nkobo kuramana nkobo morembo ingori potereketa seni Kendizi TV Eritarian Njuli Kerubo Biyamono muri keto juri Kerubo hasaro bochirwa senchere jo boyekero gotigana yibona abantu bali no bali masiri tukulia lero igo banyoro obokonyi kurwa sekyomeke mukuru sense ya America umenye gali tukulia korekana asenya getali ya Nyanza Mission Hospital abo asogotani abantu 50 abago konyaka asoko webirogo gosichi wheelchair buno tokumanyigwa no muri keto Mildred Mumanyi Buna enchere ya moyo gusira abantu bamete no bole manigo ekyombe kya cha love ekigitari kege serikali kurwa ense ya America banyara kurwa obokonyi wechi wheelchair kuchese abantu 55 ase kirenga kyabo kirekoro kya obwanchani asa abantu bamete no bole mabuna omuteneri bekyombe kyo akoerera. We are a United States-based non-profit organization, and we provide the gift of mobility to people around the world who have neither the means nor the access to a wheelchair. And we are here in Kenya delivering 2 shipping containers, that's over 500 wheelchairs, to people throughout Kenya. We've been with the Western Union Conference of the SDA as well as the Eastern Conference. It's because we are called to do it by God. We are here to love God and love one another, and that's what we choose to do here at Share the Love. Igati abali abakonyeka kurwa asomurubuli yigani go bagokera obokonyo boiga ase bairera igati emechando babere bagwetera achande kire sama tuka matambe igonkwa guranse ande tikabagandira gokonya abande te banganiche bwieka. Wagonjwa wamesumbuka sana, hasa kama my husband amesumbuka sana kutoka 2016 tukienda hospitali tuwa tunahaya wheelchair, but we had already applied lakini imechelewa sana. But sichinga kiechoni goba kambia asobokonyo wo asebagania gocha kogenderia enchiri gocha asabande bali bamete no bole magutwara ogosemeria nabo igokuburia ekyombekyo gocha kogendera no bokonyi obwo mtu echa bana na sekitora se chiwiriche mtu nabona motokurandi onyango terase chiwiriche ngo togo sabasi bonse kanisa chionzi antu bato bali baga asadi kuna tole disability na ntu bato bali baga onene sabata ya mutwanya arako bato tokurandi abantu tubwate chingu lakini mneke ombega cho to chiwiriche na tabirenga mbia bono se gas bakora ane bakora biyo mobility ra paralysis ko andagira se ka to ka dengitari po checking up or any other place so ko gande kanisa avira rais sana base mobility na tabirenga mbia bono sana yonko ina nelianga mbia mono aseke ombeke ya tokonyire chinyangeje golipotelea igitaseni Kendizi TV Eritariane
Mbiamono muliketo Mildred Mumanyi asorobotirwo asenchire joboikirano gotigana yumoncho mulire kubatekana nebiro igonkoenda asemo ikansensemeria ye chigoso litomulekana lyagandete gokolekana inyirabono chigoso lichirichia guja sub county chakolekana tukolia lero ni goiminan abya bwatanse asensemeyo ibino bichi skuru ni gobya kolekana segeti keriya tendren gaji skuru chiarokana bya osichiarokana okolibya seri tukolia rangamone skuru ya St Angela Sengera ya karabya bono ase goso liya volleyball ekarokelibono skuru ya machongo secondary yakarobya sumupira oria bwamagoro gose omupira osoka niko chinga kechibuka timu chinde buna bono gakelo ELCK chini skuru chabachiyo kolibya aseri tukolia na bondi go barachi kosuka botio gotia asensemende asekemina na ogie county una tokumanyigwa no muliketo ndemo Steven. I'm Nair Auma from Sengera Parish. I'm the captain of the team. I'm feel so happy. We are the winner. Okay, I can say the team that we played in the final was kind of tough, but we managed to win. Yeah. I'm Mr. Mofa Tondara. Okay, all I want to say that I knew my girls will win because they have done enough preparation. Okay? Yes. And what I'm going to tell you, you are the best. We have no other school that is going to defeat other counties. Yes. Yeah, so it's a walkover. Our aim at the national. Safari haijakuwa rahisi, umeshinda hii timu inaitwaje? Tuko happy sana manze. Safari haijakuwa rahisi lakini tunaenda wapi? Majina ni Mr. Bagaka Chafet, mwalimu katika shule ya upili ya Machongo, pia coach wa Soccer Boys. Safari haijakuwa rahisi. Tangu tumeanza subzonals, timu zimejiandaa kabisa. Lakini hata sisi tumejiandaa vilivyo because sisi tumekuwa tukitrain tangu last year mwezi wa 6 tulipo yaaga mashindano ya county competitions. Last year county competitions we played the semi-finals against Omwari. We lost on a penalty shootout and then tukacheza playoffs tukashindwa na Ndonyo. Then finally Ndonyo proceeded to the regionals. And it's our hope this year that we are going to come out very successful and represent Kisii County at regional level. This is the first time we are going to award prizes, and I think the competition has changed. In fact, the tournament for secondary schools championship has gone a notch higher. Especially the competition we have had today, they are of at the highest standard level we have never witnessed here there before. We hope they will compete well, given time to represent our sub-county, that is Uguja, at the sub-county level that will be held at Induru Boys High School, starting from the 18th to 21st of this month. Echone chigosori roboti rwalganiwa na captain number 001 Ndemo Steven uyo kumulekera mono amangana lengera chigosori mwanchu mulikina manga twa kwalgana tanzira ibo ikirano inyirabono boigo gikora gisato ningana SMS gawa menyi be kenyeroka rikia nyaura igo bai murungari mono ko bwatikana ko muche company ya Kenya Power maiga yo mutu west makowere nyumba ya basensemejo orobotira jo kumbanya karo chira gisato asensemerie ward ya Kisii Central irundo wakolekana aseri tukolia lero abwase ebinde otebekana byasareka asense yorobotiru ninkumanya senchira yobo ikeno ikirabu nonko yakaro musmali mangana majya asenchira yobo ikeno tobwatira nero gwetera somo na bwimanyeli yakoro kwa Lydia Musekere kile petro ne mukira ana kichibi chamuri cha wikere asenchira wonete mtandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, nsema ya website www.ndizitv.net. Waro buligyo bya tomera nisato litirane nchinkoro Vincent Onyancha.